This son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found." Luke 15, verse 24. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, All Is Forgiven, was written and read by Sheridan Voysey. Luke chapter 15, verses 17 to 24. When he came to his senses, he said, "How many of my father's hired servants have food to spare, and here I am starving to death? I will set out and go back to my father and say to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants.'" So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. The son said to him, "Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son." But the father said to his servants, "Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found." So they began to celebrate. All is forgiven. In one of his short stories, Ernest Hemingway tells a tale about a Spanish father who longs to reunite with his estranged son. He places an advertisement in a local newspaper. "Paco, meet me at Hotel Montana at noon Tuesday. All is forgiven." When the father arrives, he finds a crowd waiting. 800 Pacos had responded to his advertisement, longing to be forgiven by their fathers. It's a touching story that speaks to our own deep desire for forgiveness, and it reminds me of a story Jesus told in Luke 15. There, a young man leaves his father on a hunt for wild living, but soon finds himself in trouble. When he comes to his senses and returns home, his estranged father rushes to embrace him before he's even had a chance to apologize. "This son of mine was dead and is alive again," the father cries in joy. "He was lost and is found." In this story, the father represents God, the son represents us, and heaven's joy is glimpsed when we too return to our Heavenly Father. Forgiveness lifts a weight off a guilty soul. But like a gift, what's offered to us must be received. Hemingway never tells us if the father in this story finds his own Paco. Will the father in Jesus' story have his sons and daughters return? His arms are outstretched, awaiting our response. Let's pray. Father, knowing all that we have done, all the words that we have said, all the actions that we have done, or maybe all the good things we haven't done, knowing all our thoughts and desires and our motives that have been so, so far away from what you have wanted for us, knowing all this, your offer of forgiveness is just overwhelming. Thank you, Lord, for showing us compassion when we turn back to you, and that the death and resurrection of Jesus pays for all of our sins and gives us a brand new life. We ask for your forgiveness today, and we receive it. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How would you feel if you were Paco's father? What can hold you back from receiving divine forgiveness? A terrekakl, a terrekakl el blengur er a Belau er chelecha er a bek el klebesei a mechuchel aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a mechuchel a diak el mukal secherem, me a lechub e ng secher er a Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok, a di muchel a rokui el diak el mukal secher er a Belau er chelechang. Bo meduch, bo meduch el melibek a laok er a kelem, a diak el mukal secher er a Belau er chelechang a di secherel a laok. Mo lechib a osengem er a laok e ng tommellau e osecherau. Announcement. Ngerdubech Corporation would like to inform the general public that They will be selling fresh milkfish on April 15, 2025, Tuesday. They will start to accept your orders starting April 1st, 2025 onwards. The prices, $4.50 a pound for bone-in and $6 a pound for boneless. For your orders, you can call 587-1289 or 5070 or text 277-92799 or 778-5156 and leave your contact details. You can pick up your orders from Drop Off Bar and Grill on April 15, 2025, beginning at 3 PM onwards. Thank you. Ng uaisei a Ngerdubech Corporation a sorir el ouchais el uasei a 15 el kebesengil a ongeua el buil e te mo olterau a Chaol, me ng mla mo sebechiu el omekedong el make a appointment er kemiu me a ko place a orders er kemiu el mo er chelecha el sils el mo lmuut er a 15 el kebesengil a buil. E aika kid a cheral a ikel mo teruul, ng klou a kluk me a delobech a ta el bond er a ikel ngar er ngii a tendel, e a ikel diak a tendel a klou el mekluk a ta el bond. E a lsekum ng somiu el sebechir el call er a 587-1289, me a lechub e ng 5070, me a lechub e kom text el mo er a 779-2799, me a lechub e ng 778-5157, e contact details er kau. E sebechiu el mo melai aika el udimiu er a Drop Off Bar and Grill er se kid el 15 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak el omuchel er a 3 el klok er a ita sils el mong. Me a da kom kmal mesulang. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for use of government under the Division of Primary and Preventive Health Services, including but not limited to Palau Community Health Center, Family Health Unit, and Non-Communicable Disease Unit. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the CHC HRSA grant, FHU MCH HRSA grant, NCD CDC grant, and the PHIG CDC federal grant. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 11, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at https://www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-30. Public notice, March 27, 2025 to April 10, 2025. Bidding period, April 11, 2025 to April 25th, 2025. Bid opening, April 28, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Kolbas Aloysius Tellei, Ngiraingas Piliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Cherabeluu Genaro Antonio, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el di mo er ngii er a Sebadong el April 5, 2025, el di mo er ngii er a bar Ngerubesang er a Melekeok. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil me a cheldecheduch. Ngiual a ki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, me mosubed er a rengalek er a Ibai me mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Titerengel, er a Greta Titerengel, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Bechekeldil Akimi Thomas, Abas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Delegate Silverius Ouch Tellei, Stella Okotol, Rur Elbelau Tellei, Tina Okotol, Ostenso Okotol, Apollo Okotol, Dallas Okotol, Emardial Cleofas, Ephraim Tosiwo, Pesi Elbelau Melairei, Ngerbak Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trusty Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Makreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bat Thomas, Danton Thomas, mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Bibiano Mad, Joyce Telau Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desull Francis Lieb, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil, el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A Ngchesar a ki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Liliu Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo Umai, Naruo Rubasech, Retung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. Ngeruikl er a blai er a Omengiil, e ki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a remerrengem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Rdiall, er a Dirrechetet Blanda Rdiall, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch. A ki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech me a rebebil er kau me a rengelekiu, e mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a Rechuld el Vice President Arnold Oilouch, Dirrengas Setsko Techur, mosubed er a rengalek er a Ngerengas, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeriil el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirrakoskesiich Alfonsa Bintorio, me a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techou Oib, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirraiechar Rebecca Rengiil, Ungil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheang el Semdiu Rirei, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Deborah Nagata, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chad, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A Oreor a ki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Prosert Ngiralmau, me a Ruby Brel. A ki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alonso, Ngirmang Richard Alonso, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Serabi Sato me a Dengelei Debelbot, Lucita Ngelbad me a rebebil er kemiu, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Siela Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Kilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau, mosubed er a rengalek er a Kerurau, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A tokubets el sbedek ngak el Biliani, Ngiraingas Biliani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekldil Marine Etibek Sebastian, mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A ki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. A ki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Heis Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbedel a Ngiraklang Chance Kebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, Irung Skebong Ikeda, me a Julia France, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol me a Simane Williams France er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ng diak omengol me a ngeliokl me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a cheldecheduch me a omkad el blals. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el cheldecheduch e kemeldilel ngka el ta er kid er a Cherabeluu Genaro Antonio el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mlo diak el sebechir el mei. Ak kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui el oba budech me a bltikerreng. Sain, Kolebas Aloysius Tellei, Ngiraingas Biliani Thomas, me a Boikichad Jefferson Thomas. Tia subed er a oltobed er ngii tirka el okdemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a Ngiratmilechol Dennis Ito, Buk Emil Ramarui, me a Deralmii Masasinga Rurang, Iechad er Teluang Charles Iyar Obichang, me a Sikisochel Alfonso Lechol, a mesubed er a rechedemam er a bab me a eou el daob me a Oreor, el kmo a ta er kid er a Genaro Antonio, el ngelekel a Antonio me a Antonia, a mlo smecher er sel Sabadong el March 15, 2025. Ng mla mo ulterekokl el mo tuobed er a Sabadong el April 5, 2025. Ng mo tuobed er a morgue er a 7 A.M. el mo er a ikelesia er a Katolik, e a uriul er a ikelesia ng mo er a bai er a Ngerubesang el ngar er a Melekeok. Tia el kemeldiil el cheldecheduch a mo ita sils e mechubedakl er a ked er a Techobei. Me a le uaisei e ng Ngcheangel a ki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Chiokai Inauo, me a Bechab Hens Takao, me a Obil Ulengchong Aholiba E. Ngiraibai, rengelekel a Omes, me a Siska Skiwo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a Uodelchad er a Iungel Yohana Ngiratreked, Rimirch Heis Ngiratreked, Dirrechetei Koreti Masayos Erbai, FC West, el kmo mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau me a Antonia Ndesel, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Klolchad, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er a Beches Augustino Blailes, Rderaiterir Jerome Temengil, me a Severino Ikea, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a Dirruchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Julia Timrep, Sayuri Andri, Shelly Sakurai Din, Delaila Lol, Grace Kabino, Glenda Kabino, Claudine Kabino, Mary Arius, Isaiah Siano, Junior Leroy, Grant Kabino, Greg Kabino, Greeley Kabino, Aldan Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso, me mei el rokui e dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Dirrutengelii Oling Yada, Abas Kioko Sumang, Cindy Rechucher, Viola Stefanus, Hosea Sumang, Vangeline Stefanus, Brian Balairei, Evita Mira, Temol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngirdimau, Leon Ngiraingas, Joveli Sabo, Ansing Ewo, Bill Kloulechad, Fermina Ngirdimau, Olikong Kaleb Rechelbang, me a Elisa Ngirarisong, me a rengelekel el kmo mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a Desengang Emil Ramarui, me a rengelekel, Florencio Adelbai, Natalia Adelbai, rengelekel a Aiko Obas, Hermina Ramarui me a rengelekel, rengelekel a Mihaina Ramarui, rengelekel a Elizabeth Ramarui, Augusta Robat me a rengelekel, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, mosubed er a rengelekel a Yuki Wongotel e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Ebil Edil Caroline Nakamura Takada, Saeang el Esrirei, Auleria M. Alfonso, Sekang Rdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helen Siadelong, me mei me rokui me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Lemiot el Klolechad, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Chemau Ngiraiuet, mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, Irene Mira Mo Otobed, me a Bedul Mers Arurang, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Iorang Mark Rebes, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Sibong Kloulechad, Mitsko Ngiltekoi, rengelekel a Aiko Armaluuk, rengelekel a Mitsko er a Olep me a rebebil er ngii, Iluaiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, Christina Baulis, Sadaria Elidechedong, Diane Delutao, Veronica Antonio, Mary Somdiu, rengelekel a Henarita Ongklungel, Humiana Masayos, Bernice Toktok, Delfita Thomas, Ukong M. Nakamura, Ellen Chiokai, Bernadette Matul, Ebil Towai, Augustin Masayos, Francis Lool, Joyce Antonio, Peter Andres, Felisto Markup, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telams, Esteban Katosang, Fred Remarui, Morales Remarui, Samuel Remarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valerian Basilius, Vernon Basilius, Meseol Basilius, Lee Rikik, Reynold Mool, James Oiterong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau Joseph, Adora Ngiramolau, Juanita Davis, Rachel Sumang, Clarence Masayos, Miriam Hideo, Florencia Rekemesik, Polycarp Marsil, Edwina Sugiyama, Francisco Delong, Sngebar Delong, Diana Delong, Joyce Beo, Portia Lynn Skebong, Patty Kloulechad, Heather Mira, Eliser Ngotel, Helinda Towai, Raylan Towai, Kelvin Towai, Elizabeth Ikertang, Aileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Kloulechad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Merki Basilius Young, Elia Yao, Ebal Tiao, Edward Yao, Alfonsa Emiliano, Bruce Melairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Q. Pedro, Olive Yao, Jaiseline Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimir Katosang, Salvador Katosang, Lucy Ngais, Kebekol Ngais, Jeremiah Ngais Mesungil, Benedict Didesmang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Gray, Tony Brobesong, Lee Sue Nagengits, Kadwin Gogits, Mary Walter, Meseral Melayong, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngermid er a Adelbai er a Ngermetelkang, el mo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingelius Eugene Uehara er a blai er a Ngetechedong, el kmo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Obak er a Mengellang el Rani Redor, me a Bilung Marcia Okada, el kmo mkasbesubed a rechad er a Kebui er a Mengellang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Rachel Ngirios, me a rebebil er kemiu, dirrek el sbadel a Uodelchad Rosalind Bresbang, me a Nei Soalablai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung a ngklem e ng di mo modengei el kmo kede kauchad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Bak el uase er a Malsang me a bo lak omei, e ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a deko kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios, me lomekngeltengat er kid rokui. Sain, Ngiratmilechol Dennis Ito. Tia subed er a kodellel me a cheldecheduch er a Erabeluu Genaro Antonio, el oltobed er ngii a Dingelius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, Ngirasibong Rdiall, Rebad Robam Mesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, Ngirmenganged Heis Malsol, me a Pastor Marcelus Ngiraingas, el mo er a rechedemam el kmo a Irabeluu Genaro Antonio, el ngelekel Antonina Ruluked Antonio, me a Antonio Oteriil, a mlo smecher er sel March 15, 2025. A bedengil a ngar er a morgue e mo terrekakl a kemeldilel me a cheldecheduch el mo er ngii er a April 5, 2025, el Sebadong el sils, el di mo er ngii er a Melekeok er a bar Ngerubesang. A bedengil ngka el chad a mo tuobed er a morgue er sel tutau er a Sebadong el 7 a.m. el mo er a ikelesia er a Sacred Heart el ngar er a Oreor. E a uriul er a misang e ng mo er a bar Ngerubesang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a ked. Aki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu, me a remo sebechir el mei, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kelau Stevenson Mekisang, Uead Dilchur Jones, me a Redechor Isimang Bandari, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai, er a Bora Miram, mosubed er a rebebil er kemiu, Secharkebur Dennis Mad me a rebebil er kau, Clarence Masayos me a rebebil er kau, rengelekel a Inacio er a Rueram me a Salu Inacio me a rebebil er kemiu, Patrick Tabelual, me a rengelekel a mle Dingelius Paulus Wong er a Willa Wong, sbedeterir a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Tekoi er a Nina Antonio, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chelechuus Tekoi er a Dirrariuch me a Rtaruchur me a Floria Emiliano, mosubed er a rengelekiu me a rengelekir a rebebil er kemiu. Kadoi Tekoi er a Tobed Kadoi, me a Ngiraikelau a Anselm Kadoi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekir. Erungel Tekoi er a Dirradelbochel Klakodeb, mosubed er a rebebil er kau. Rediall Tekoi er a Dirratnger Blanda Blesam, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. Isimang Ngirorachel er a Monica Isimang, me a Daina Isimang, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Oteriil Tekoi er a rengelekel a Merui er a Roduk, Herminia Basilius, rengelekel a Johannes Ngirakesau, me a Koriang Jacinto, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Pastor Billy Kuartei me a rengelekem, rengelekel a Rolmii Mesiochel, rengelekel a Kerkar Recheluul, rengelekel a Ngiramengior, rengelekel a Benaya Kuartei, rengelekel a Adolf Kuartei, rengelekel a Ngerur Kuartei, Mengetul Haneno Rebelechel me a rengelekem, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Oreor aki mesubed er a Isebong Murako Osiar me a rengelekem, rengelekel a Ngirmekur Sked, rengelekel a Taro Ngiraingas, Setsko Techur me a rebebil er kau, Benita Decherong me a rebebil er kau, Imetuker Dave Taro me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Lmal Miot er Klolchad, Dave Tarimel, Helmer Recheluul, me a Wong Wright Kuartei, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rekodol Senardo Ngirachelsau, Idub Etpison, me a rengelekel a Hambret Senior, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Ileakl el subed. Tia el subed a loltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a Dingelius el Albert Jacinto, el mo er a Dingelius el Eugene Uehara, Dirradelbochel Benita Mesubed, Sechelong Sano Sebal, Dilsechelong Gloria Kikuo, Iechad er Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Diliechad Judy Ngirmeriil, Rurcherudel Ngirchebab Rengchol, a Dirrurcherudel Sairong Iada, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Tokubets el ileakl el subed, me a Ngerchelong e tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla me a Ngirngerbad el Howard Charles, el mo er a Rechirel Ngerbad Davis Uehara, Ubad Iorang Miner, mkasbesubed el bek el chad e mei me de chelim. Ngaraard e osisiu el subed a mo er a Madrengebuked el Tommy Remengesau Junior, Mlechei Laura Hideos, Diakon Odaol Dulei Subris, Rechedaraiterir Yutaka Mengloi, mkasbesubed el bek el chad e mei me de chelim e de kaingeseu. Meyuns aki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngirchelui me a rebebil er kau, Palio Ngiraidong me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me de chelim er tia el chelebuul. A kemeldilel a Irabeluu Genaro Antonio er a April 5, 2025, el Sebadong el sils el di mo er ngii er a Melekeok er a bar Ngerubesang. Ng kmal betok a mechesang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch. Me de kom kmal mesulang el bek el chad, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Dingelius Albert Jacinto. Osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rekemesik e Mad er a Ibelau el Surangel Whipps Senior, Imerur Ignacio Ngulbai, Ngikleb Alphonse Kumangai, Aderkeroi Teruo Nobuo, Sbesungel Masao Bedor, Iechad er a Butelbai Frank Malsol, Iechad er a Edukl Wilson Ongos, me a Ngiramesiual O'Brien Ngemaes, el mo er a rechedemam el kmo a Irabeluu Genaro Antonio a mlo smecher er sel March 15, 2025, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a April 5, 2025, el Sebadong. A bedengel a mo tuobed er a morgue er a 6:30 er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik el ngar er a Oreor, e a misang a mo er ngii er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m. Uriul er a misang e ng tuobed el mo er a bar Ngerubesang er a Melekeok, el mo telia el sils e mo er a ked. Tiang a di kemeldiil e cheldecheduch er a osisiu el taem. Me a Ngerchelong e ng sbedel a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rengelekel a Techebui e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Dirraimei Ocherur Renguul, kmo ki olengit me le mei a rengelekem er a Ngiraurikel Mike Renguul, Mary Bauso, me a Nancy Camacho, me lengesukemam er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Dirrametaui Uarang Ulitech, Ngiraklubed Eliakual, Inglor Suei, Julia T. Kazuyuki. Oaol e ng sbedel a rengelekel a Remoket Ngirasuei, er a Tekriu Salvador Remoket me a Helen Remoket, rengelekel a Uldekel Singeo, er a McKinley Singeo, me a Ngeribongel Andres, me a rengelekel a Doctor Sylvia Wali, Rengelekel a Secheiang er a Ismael Imetengel, Ongetiu Samson Sokau me a Jani Sokau, me a rengelekel a Yuri Iderbei er a Ngiraitaoch Henry Yuri, me a Ribil er a Itak Tubersai Saburo me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Sikiang er a Tini Sikiang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mkasbesubed me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirasuer Ebil er a Idis, Lucy Matsutaro, me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ulimang e ng sbedel a Andrew Siro, Hermas Renguul, mei me a rengelekiu e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbedel a Jose Inacio, Salu Inacio, me a Ilengei Rueram Inacio, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok e ng sbedel a Saruliong Theodore Rengulbai, Teraol Rengulbai Oliver, Sairong Rengulbai Nabeama, Ariel Rengulbai, Veronica Antonio, Arsenia Irei, Joyce Antonio, Berengiei Antonio, Clio Antonio, Tony Antonio, Osia Ngemaes, Doctor Deborah Ngemaes, Maria Ngemaes, O'Brien Ngemaes, Clinton Ngemaes, Fuana Rengulbai, Destin Penland, Bibregei Rengulbai, Lucas Isechal, Basilisa Tarkong, Kosasi Alfonsa Vintorio, Tereng Archelel, Helena Rebelkuul, me a Antonina Obak. Kasbesubed e mei me desa ngka el ta er kid e dibus er a delongeled. Ngchesar e ng sbedel a Kasual Florencio Adelbai, Governor Duane Hideo Adelbai, Natalie Adelbai Meltel, Evelyn T. Marcel, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Damiana N. Ngirataboet, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbedel a Dirraikelau Lali Gibbons, Simane Sugiyama, mei kau me a rengelekem e dekaingeseu er tia el chelebuul. Victor Kumangai, Wilma Kumangai, Gloria Kumangai, Jim Maech, Aki Maech, Ngirasuei Ruluked me a Kumangai Maech, Belau Oiterong me a Ilong Ngemaes. Meiuns a tokubets el subed a mo er a Oderai Tosie Keldermans, Akiko Sugiyama, Ebil Rabang Theodosia Miguel, me a Kioko Tengeluk, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbedel a Pascual Ongos, Wilma Ongos, me a Richie Ongos, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbedel a Rubeang Hiromi Nabeyama, Dirrengeldechel Korang Ngirbelkuu, tokubets el sbedel a Madraibelau Surangel Senior, a mo er a Bechekldil Ebak Kiota me a Kesoaol Bishop, rengelekel a Molau Ueda, Ochob Niro me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau e ng sbedel a Rechetau Albert Ngirmekur, Sabet Ngirmekur, Helen Ngirmekur, me a Miriam Kual. A Beliliou a ki mesubed er a Joe Ngertung Nobuo, mosubed er a ruchelem e mei me dekaingeseu. Ngeaur e ng tokubets el sbedel a Dirrailolang Nina Antonio, Imrur Ignacio Rengulbai, a mesubed er a Dirraderbei Fermina Simon Ngiraingas, Piong Ngirutang, me a Delegate Mario Gulibert. Mkasbesubed me a rokui el chedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el mdung a ngklir, e mousubes e mei me desa ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang, e a Dios lobengked. Sain, Imrur Ignacio Rengulbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Babeldaob Waste Collection Company. To our valued customers, thank you for trusting Babeldaob Waste Collection Company to keep property clean and waste-free. We truly value your business and appreciate the opportunity to serve you. Due to rising operational costs, we will be adjusting our prices effective March 26, 2025. This change will allow us to continue providing reliable, high-quality trash collection services while covering increased expenses such as fuel, equipment, and disposal fees. We understand price changes can be challenging, and we assure you this decision was made after careful consideration. Our commitment to dependable service and customer satisfaction remains our top priority. Thank you for your understanding and ongoing partnership. Best regard, Babeldaob Waste Collection Company. The prices are as follows. Koror State Trash Collection Service. Residential trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $22 a month. Twice a week trash collection, $44 a month. Three times a week trash collection, $66 a month. Commercial trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $33 a month. Twice a week trash collection, $66 a month. Three times a week trash collection, $99 a month. Four times a week trash collection, $132 a month. Five times a week trash collection, $165 a month. Six times a week trash collection, $198 a month. Commercial trash collection per month, 6 to 10 drums, up to 2,200 liters. Once a week trash collection, $40 a month. Twice a week trash collection, $80 a month. Three times a week trash collection, $120 a month. Four times a week trash collection, $160 a month. Five times a week trash collection, $200 a month. Six times a week trash collection, $240 a month. Septic tank pumping service per trip, advance payment 2 days prior, Koror, $60, Airai, $68, Aimeliik and Ngatpang, $83, Ngarchelong and Ngaraard, $120, Melekeok, Ngchesar, Ngeremlengui, $90, Ngiwal and Ngardmau, $105. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why, it's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. WWFM is a 100% locally owned radio station. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. He's making a point on the Senate floor. I'm Lisa Brady, Fox News. New Jersey Senator Cory Booker just a few hours away from the longest floor speech ever, getting help from fellow Democrats, including Minority Leader Chuck Schumer. The people on the other side are only interested not in playing decent, not in playing fair, not in being honest with the American people, but taking money out of the pockets of working people and the middle class and putting it in the hands of billionaires. White House spokeswoman Karoline Leavitt says President Trump is putting American workers first, including with the new tariff policy he'll announce tomorrow. President Trump's economic vision is rooted in common sense. America will offer companies the lowest taxes, energy costs, regulations, if they make their products right here. No specifics yet on the new reciprocal tariffs. The Trump administration standing by the deportation of a Maryland man who says he's wrongly accused of gang membership. In a court filing, the Justice Department concedes an administrative error led to the deportation of a Salvadorian migrant living in Maryland, but argues Kilmar Armando Abrego Garcia is a member of the MS-13 gang. We maintain our position, and very strongly so. White House Press Secretary Karoline Leavitt says this individual was an MS-13 ringleader. This individual was also engaged in human trafficking. Abrego Garcia was sent to a notorious prison in El Salvador with hundreds of other suspected gang members. 2019, an immigration judge ordered him not to be deported back to El Salvador because of a credible fear of being persecuted by gangs. Fox's Jared Halpern at the White House. Meantime, a judge in Virginia says there is enough probable cause for a suspected MS-13 leader to remain detained. The FBI says Henry Santos is one of the top three MS-13 leaders in the U.S. and the top on the East Coast. He's charged with being an illegal alien in possession of a firearm. America is listening to Fox News. A confirmation hearing for President Trump's nominee to be chairman of the Joint Chiefs of Staff. Air Force Lieutenant General and Joint Chiefs nominee Dan Caine testifying before the Senate Armed Services Committee that the nation and the Constitution all require a nonpartisan military. The general even going as far as to debunk comments attributed to President Trump, claiming the general wore a MAGA hat when the two met in Iraq. Caine telling hearing chairman, Republican Roger Wicker of Mississippi. For 34 years, I've upheld my oath of office and my commitment to my commission, and I have never worn any political merchandise. General Caine also weighed in on the recent Signal chat controversy, saying because it was a partisan political chat, the joint force should not have been involved. Fox's Kevin Uretsky. The White House has said it considers that chat case closed and that steps have been taken to ensure it never happens again, but a Senate panel plans to investigate. Four Beatles biopics are on the way, one for each band member. Director Sam Mendes is unveiling more details. I wanna hold your hand. The Fab Four actors include Paul Mescal as Paul McCartney, Harris Dickinson will play John Lennon, Barry Keoghan as Ringo Starr, and Joseph Quinn will play George Harrison. The four projects are planned for an April 2028 release. Mendes described the films, collectively called The Beatles, a four-film cinematic event, as the first bingeable theatrical experience. He added that filming will last a year. Monica DeLuca, Fox News. Another mixed finish on Wall Street ahead of the big tariff announcement tomorrow. The Dow giving up gains and then paring losses, finishing down about 11 points. But the S&P in the green, up 21, and the Nasdaq gains even more, up 150 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.